RPM le kali. Lake, ya, service do, sakori do, sakori dam. Sitame alang party amen mesen aphan nangkether la. Ala. Kang report aphan chorolo. Lasi neli pute hem ave de, to ibang hem ave dat disilo. Mane ne charjulong sa abang ha. Mane nongle hem dode segimi ko ne rumi hana pat nang. Telephone nangthanlo, amatsi neli bang chesrai prolo. Amat hem tora free dur nang pen than kangke, mai bang damjuilo. Amatsi latum 12 baje along phone call de, 10 baje phone call lo. Nang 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 to kai, pela ma, kita adim thanthe. Amatsi aphi ne switch off check lo. Amatsi la hem atum phone call si la nangle tan lo. Off check lo. Kopi alamthe puthalo nangliphan hem dori pu lason nang khobor mang pen? Alam ke lalo ne dak Phuloni constituency along tane organizing secretary mati. Lapen dak branch along tame neli central branch president lo. Amatsi neli sabisi ladak ke jor mane party hoi pen la party alam mang jor mati di. Jor pon ma chingki than pon la itum Karbi atum ke tribal aso ke sadona. Pe halam than pon ma he. Amatsi itum la kisuman itum sor anta nephan si support abisi ong mana. Amatsi latum ke je asong tilong si itum adun laplo. Party alam jor mati. Amatsi ne pulo. Pen atum ni ingkoi tarik 26 ni ke election lo po, tarik 26 nang veken hem sop tarang sita bang erna anchok phrui na. Anle itum ta pa vote bang chok na ram le he. Amatsi lahai alam arju atum arjulong amatsi di. Target laso al fensi ne nang kevang lo teman he nephan taxi vang. To ve bang. Ke branch ta nesi chehara pachiri pon mati. Amat bi dak branch bi kim bina alam tik abdam sarili kevang ler mati. Theng ler mati. Amatsi laso abang ta netum office ta thengkang lo lo ingsekang lo lo la banner pen ta flag ta pen kangchap lo. Atama. Ta la nangli hem asor aphan son kether tang kehap tang lason alapso alamthe tang nangli pilo pu itum la, lason abangphu atum aphan. Non ephrang kevang hi, by chance jongsi netum jongsi pini pholok pulote alangtum si Sar Ingti si adak adai ke nangpo. Athe Sar Ingti ne non nephan athara non pen tin bar lo nephan. Chiri tu, chiri tu pu. Kedamtang arni sita nangtherbom. Nangtherbom lo, nangtherbom lo. Ahok lo, nangtum karju ta, tove 12 baje apor, neli hem vanglo. Lasi gari hum pho la alanglitum kevang hedi. Tame amonit bang bang koi de. Bang koi. Nangli inut banghini aphan ason kachini pon do ma, nanglitum hem lapuson kevang atum? Alanglitum vanglo la bang koi kevang atum bang nangchingki nangchethan kang bang ke heno o-e he. La bang koi vang atum bang ke he. Mane, vanglo, Ingti, Ingti pune pine ne ta mek kejang mati di. Amatsi arjulong me kake man kevanglo bon, pe alam hem pu-ak long kedak tingtang-e lo bang koi atum. Amat ke an bitem apor pine akam ik ma nanglitum kevang, pe ale he. Amatsi, bojalo, ma nangthan ik dak kechok, kopi alam ma nanglitum nangthan ik dak ngoi pule he. Amatsi ke, ingasa o kam dochet, Ingti sangho aphan lamthe si hini ke, kethan kangji pu. Pusi nangpukang he. Theno latum bang nangpukang o-e. Mane lamthe si hini kethan kangji pu. Mane lasi non bang ke nalo gari kedokok le abang nalo pi ale he. Amat bike ave, bike pensi dam. To dak pen dak chingki longle hem ta vangve pule he. Ma non phone kori noi pulo phone call lo switch off ayat le he. Amatsi pathe pi-o lo. Alangtum ta